Dumi, mabali namin. Bakit? Masapa ka mapanayi barangay hall. Tadan sa papanan ni Dumeng. Saan na makapan ni barangay hall? Mapan, ng pumanaw mo't laang. At nga minas ka na pagsaritaan may sakbaya pumanaw. Aya. Sige, mapanakon. Oh, dumlawak man ka. Oh, apay? Kasla awan gaganay gayam. Ada ka di sa kupanit mo? May kawak lang iti kawan manin ni Duming. Day tangarot. Nakaad adong manan ti papapanan na. Tila pagdanagak. Ang mga nudinan tukit din kahit nga isutiin dursok ako mandidato akas chairman inton Oktobre a barangay eleksyon. Talaga mo't nga sukumati sumukat ka. Wen, nga mamangan kid din wag babawi. Talaga nga isuti kahit ko asumukat kanyak. Tapno may tuloy dagiti narugyan a proyekto asaan amal pa si ti panagngudo ti takem kao. Tinasaya at kasarita man na imbagin ton sumangpot. Talaga kasaritak. Amwag no anya ti plano na. Tanay, agka-Rafael mo ti bakasyon kas kagawad. Pagtagdakan dong, adun tinalibtawam a meeting nyo. Ay, sa bale, anda akong nabanlugak lang at biyahe. Sige, yan na nampay nga raw. Agistoryatan to inton makainanaka. Oo naman. Ay, ano nga ginanakay? Magbasak pa ya. Nagito'y man file ko ang magasin ti sukay na. Nabayang basita na diya kang nagbasa-basa. Ay. Daan mo't gaya ang magasin na gito yan. Diyak na si kaso abinasbasa na gito. So pala pa si ka nakabikini na iti makita. Bikini open ka no? Baklamat nga na ito nagsisiksya na kabikini. Malagip ko na ito nga event. Sana malasi na bakla na ito. Nagpabuya na ito iti piyesta ti ili. Na i-feature dito yung magazine. Ay, ano ti mabuya iti piyesta. Idawan pa iti pandemya. Kat ita, tama pukpukawan ti pandemya. Danda ni awanan tayo distancing. Kas kadanoan niya pa nita protocol. Nawayamanan na iti tao. Isa pa nagpipis tamanan ita akalgaw. Ay, may subli pa nga ta. Di kasi tisigod ti sitwasyon ti lubaw. Ay, ano? Tinagbaliwan. Nagbaliw ti lubong gapi ti pandemya. Sakman, may papanit na ito na i-feature ide a bikini open. Ay, madi Diyak samot lang makabasa. Tadyak mo't magawidan na ito'y kuyop ko. Ay, madi. Turog di mo na masakol ko.
Ah, Dagita ti highlights iti barangay fiesta tayo. Baliwan tayo mamad dagiti sigod ng ipagpabuya tayo tunggal fiesta. Alawan, anyan to nga raw ti may pabuya. Dagitay man agpakpakatawa ti alaan tayo ng agpabuya. Asino nga raw dagiti alaan tayo nga agpabuya. Adan plano ka kasarita. Ngam secret pa ilaan. Adon tulakid di malilaw. Na, apay amalilaw da nga chairman. Di ka nagdamag kagawad. Basta agtalik kayo kanyak. Sa bagay, kunayo nga dapakuluyo. Isung agtalag kamin kada kayo chairman. Urayan may no anya dayta. At da sponsor tayo. Ket no anya ti request na. Padayawan tayo. Masurunak mo't kinitatang no dadto mananang. No anya aga po, tagilimlimad kitin. Hay, bayaan nyo lata ka din. Nga madaam mo akakonsabos na iti plano may papan iti piyesta. Asino? Ado, ti agbalikbayan kadag iti kabarangayan nga day di abroad. Tanalukayan ti pandemya. Dagi jay ti agi-sponsor nga mo iti piyesta tayaw nga isot palimod na. Kat abangan, no isudan tumot lang ti agpabuya. Wunan niya. Malagi po ni Fredo, nga awan ti baka mo abaklagaya mi day. Simbang putan. Ay, wain, malagip ko nanang. Nagbalik bayanan? Ado ti mas daaw iti sabali na langana. Nagparituki ka no? Wen, nabayag basit nga awan dito'y nagbugsutaan. Japan sa tinagapuan na. Wananang, nabayag ngagpaiso asa na nakita dito'y nagbugsutan. Tinaudi adamag kankwana kat nagisurusuro iti sala. Nagdance instructor idi dito'y Pilipinas sakbay nag-abroad. Saan aya? Wen, inkakaubigan na kanong aminti kinalaing nangagsala. Nga maawan ti nakadkadlaw abaklamot gayam dayjay. Wen. Malagip ko ni Mang Fredo ang nagbalin ama ng Freda ti awag kankwanan. Nalukmag edi dayjay ang sexy itan. Wen ta nag-reduce ka no, nag-diet ka no, iso aking mutong. Nag-gym edi. Wen, katpatya kamay sa ni Frida kadagiti ibagbagan ni tatangyo nga agi-sponsor. Anyan, nagswerte dagiti agbuya iti parada no adan to libre a face mask. Una, dahi tamad di kahit sponsor tayo kahit. Isuda ti gastos. Nasken nga minti panaganad, ken panagsakbay. Ta mga no adapay lang na bate. Kararwa. Ay, di pa'y nakapanaw a virus dita kunak kuma. Agasampay? Kasano normuar amin na bumarangay nga agbuya, di rinibaw na face mask daytan sa nga barangayan daytan. Kat man manumot la daytan kadakwada, manumot la ti fish masing. Talaga nga agpista tayon. Wunmat, ay unay kan kagawad maring. Kasla maibabawi pa ila tinaplano a pista iti kasta asaom. Agsinsos tayo nga rod. Ay syempre, masapol la ma-update tayo, tikado tayo aminan, ngagnanaad dito'y nagbugsudan. Uno sa pula, German. Ay, wala, German. Masinsos tintero a bumarangay. Ay, sos. Adu at trabaho daytan, German. Apay, masadot kang agtrabaho. Ay, sana ka masadot, German. Nasikor lang amin, hindi pa nagkita. Nakatuka titunggal kagawa di tipurok.
Iso atunggal kagawad, sinsusin na tito ka na porok. Nalakalaeng nukas na ti maramid. Sana nasikor kagawad. Ay, sa bagay. Awan narigat no agtrabaho tayo amin. Ay, iwan ba't kit di Husto ka di ta, Chairman. Ay, agyaman tayo, tain inutin ti panagpukaw ti problema iti pandemya. Baka pag piyesta tayo matlaang. Ay wen, nadatay nga rodin iti normal status. Kitsapay kumatawanan ti agpositibo ka barangayan tayo. Kun Ay, agtultuloy ka mati papanaw na di a virus kat di agsublin. Awan mo't nga tan. Tano panunutan. Ad-ado dagiti nagpabakuna ngam dagiti sulpeng adi nagpabakuna. Ay, di mo ko natikas tapakait. Tano sa dinula di tanti papapanan dagiti tao. Di tayo laam mo Ang mga numay sa kadagiti sulpeng adi nagpabakuna kat makasagap iti positive iti COVID. Ay, may waras man na di na oras. Kumaakit awanan ti maakaran na kabaranggayan nga agisang pet. Dayta ti problema. Iso manipod di taginggat piyesta, mamonitor di tunggal porok, tunggal pamilya, mamonitor. Anya? Panangisakit da ito ikadagiti kapurukan. Siyempre, kitain tayo mutlat ti salon at da. Ay katun rumbang laang dayta lakay. Dagiti launay babakit kan lalakay. Dagita ti kang runan na sulpeng. Isuda ti ad-adda ama monitor. Ta siyempre, nakapsutan ti resistansyada. Nalakadan makapkaptan iti sakit. Di mo kuna adda, lakay. Tayo, kunam ata kamantaditan asenyor. Hey, wen. Ngamsan mo maibilang da tao kadagiti sulpeng. Kan tikait ko asawan dita kat dagitay addan iti line of 8 and above. Dagitay babakit kan lalakayo na yun. Alawon, bantayan nyo nga rod ida. Masapol nga awan makalibas sa makubed. Sakbay ti piyesta tayo dito nagbugsutan. Nay, kaslaim bagamutan na sa nabaling ore addan tumakubed. Basta malpaston ti piyesta. Ay, saan ba ta? Basta, awan kumanday ta ako, Ben. Apagisaw, awan tuuna ti problema ti pista. Taapay, tatang. Napalukayanin ti order may papani ti pandemya. Kat adon ti agpispista. Talagamat nga doon ti agpispista, tatang. Kunantupay ni Domeng nga uray awanan ti face mask at mabaling. Wen. Ang dayta ti may saan ipang pangruna iti panagpista tayo. May duma tayo kadagiti kabangibang a barangay nga agpista ken nagpista. O, di mayat. Tanay, kasla nakabulas ang abalo dagiti tao ita, kat delikado. Ang mga nukalpasan ti piyesta, kat adun to gaya man ti agkubid. Saan tayo nga amaw? Ang mga na daw may makipiesta, kirier pa'y lang iti kubid, kat iso ti agiwaras. Kunampay, iso precaution lata. Sa nagapot may palubusan ti ay panagpista ket kampantita yon ay narigatayin. Husto kayo ditahan, tatang. Naskan lata ti pan nakasalaknib ti salon at tayo. Yun. Nay, mayat man titungtungan nyo nga agama. Wananang, may papan man iti piyesta ti pagsarsaritaan ni kan tatang. Unyag paisaw. Talaga nga ag-Christmas tayo amin inton piyesta. Wen, bakit? Kasta ti kayat dagiti sponsor. Panagan nadlat ta kontra COVID ti pangpangruna da. Mayat matkit di dayta. Kasla piyesta mo ti face mask ti panagpiyesta tayo. Man ano ko ma? Awan problema di tananang.
Mayat kit niya, tamaprotektaran tayo. Tama nga no adan to umay makipiesta taga sa bali a lugar a carrier iti COVID. Kat kasanon dagiti makipiesta at taga sa bali a lugar. Awan face mask da. At danto mapusga namang kita kadagita. At agiwara si ti Fishmas. Mayat matkit dahi. Ala, sapay ko ma. Tanapintas ka naragsak to ti piyesta tayo. Ay napintas! At danto makurunaan aray na a misis nagbugsutan. Asinong tumot ka dayta? Secret pa'y laeng. Ta ultimo siya kitsan ko pa'y lang amuno asino. Na, Dagiti lang sponsor di makamo. Mamuanta ito inton fiesta. Isut kunada. Nakasaganan ti amin para iti panaglukat ti pista inton bigat. Wan nga ron, Chairman. Nakitak ti karosa pagluganan ti may parada arena iti piyesta. Ngam Chairman, aging gaita, saan may pailangan mo no asino ti mutya ang maiparada? Kang ronaan ti amin. Asino matdagi ti agi sponsor iti piyesta? Asino tinagapon ti amin ang nagastos kadagi ti naisagana? Secret pa ilaang ti amin, Chairman? Wen, takasta ti kayat dagiti sponsor. Anya dayta, hagpiesta tayon ngam sikreto pa ila ti amin. Sa bagay, mayat-mat, saan tayo unay ang naturturan dita? Di ka nagreklamo kagawad maring. Ay, saan ang agrik-reklamo? Mas daawak lang amin. Ngam, okay lang mat kanya. Una, aguray tayo laktan aging gat-bigat. Wen, aging ga inton bigat. naibagman tama kiragup ka kada kami dito'y karidad. Oh yeah, tamamis kayo mat amin akabaranggayak. Nabayagak iti Canada, ket italaan nagbalik bayanak. Ket sexy ak ini, mas sexy ak manitan. Sexy bulati ak agpaisong, at damat kay kamakunkuna. Anya ngay akkay dayta, mami karidad. Ay, maamuan yun to intun bigat. Secret pa lang da ito. I just want everybody to laugh. Laugh? Kakatawa kami tao? Anyan tungay ti katawaan may karidad. Ay, secret nga rod. Talaga? Amin lakit din na may papaniti piyesta. Secret? That's the highlights. Secret. Na. Nalawag. Secret amin. Pagandaan to ti maturaw, nagpadaan iti secret. Ikot maturog kayo Tama nga nagtutuglap kay taon. Saan nyo ma-enjoy ti piyesta? Malagip ko gayam. Saan kayo akas ita iti kaseksi kan kalailo ang makisarsarita iti sakbay ang nagbalik bayan kayo. Dumidisnog kayo iday. Oh my! Sikretok data. At na dito'y muscle ko. Na. Secret man Yeah! All secret. Okay. See you all tomorrow. Panawan kayong dito'y sangot store. At kikita tayo ton inton parade no bigat. Bye! Nay. Dakkel pinagpaliwan na nanang. Babae matitan. Awanan ti pakadlawan asigod alakyan wen ni tumboy. Kasta ti tao. Aglupos mo't Siyempre, napan eja abroad. Bimaknag, so naglupos mo't ultimo langanan Sa bagay. Angam na itungtungtan dito'y Rosa. Karaman tamutin kadagit ibagbaga na amaritis dito'y nagbugsutan. Agawitan.
Rosa, tigayam sponsor iti piyesta isumutla ang tirina. Oh? Ay, ala, sumungad ang ti Karosa. Datayo ti kao na makakita iti Reyna. Datayo ti masungad. Ahon nga raw. Sino nga ta ti Reyna? Ay, unay kat gaminan ni Chairman. Iramraman na tayo sorpresaan. Ay, hun nga raw, kagawad maring. Da kamin tubay kan Rosa kat saan mi nga mo no asinaw. Saan abale? Nay, aday tanti Karosa. Makita tayo no asino ti Mutya tinagbugsutan. Rosa, ayan ni Dumeng. Nay, kunak no nagkuyog kayo nga may dito sumungadan ti Karosa. Pinaunak nga men, tada pa inaramid ko itay. Pirmi pagwapo na. Kunak na imay pa dito ahenyo kananang ya. Kahit napanan nga ni Dume nga, Ang mga no at dama ditan nga agboy-boya. aniyan? Nene. Ah, kita nyo dagiti nakalugan iti Karosa. Ay, mami karidad. Iso di naka-corona akas laari. Tumboy talaga. Oh no! Kitaan nyo, Ate Reyna! Kitaan nyo! Ni Dumeng? Ay, Bakla, Reyna? awan ti amok nita. Gustan. Ti amok at isutiking san arena. Ah. Ay, oh no. Rosa, ingka paulugan ti asawam. Si Kanti Agrena. Anya? Ay, nandiyak tata. Gustan! Anya na ito yung inararami dyan. Hey, Dumeng! Humulog ka rin sa Rosa! Ni Rosa langan, ti Agrena! Saan? Daya pilitan nga Grena ni Rosa. Ninanang langan, imbis ni Rosa. Oy, Dumeng. Uy, Ha? apay. Anya ti bagbagam? Asino ti mang pilit kanyak nga agray na? Ay, Apay ako naman nila ang nanang. awan. Tagainap ko na dyan. Ay, awan mo, Dumeng. Nakaturog ka, nakatugaw. Ay na, tuglapking ka talagan. Dumi, mabali namin. Dom, inahagpanatang matan ni Patane. Inak ipa-check up. Una, narigrigat no kumaro. Ayan tay bakpaknan. Kita ni talikod tirikap ti kusina. Ay, kaasi ka mat, Patane. Sana pali, ipa-check up kan. Ops, ay, magtuka mo tan, Patane. Ay, agsubli ka. Naggasat lakit din na ita pusa. Agsubli ka. Ay na, nakita mo na ito'y bakpak ka pangikargakan ka. Nagbutang kan. Ay, Patane, umay kan ipa-check up ka, Tani. Ay na, napankalagat nga rodan di tatok-tok ti ka, bini. Amumot na ita pusa amay bakpak manan. Ay na, ay Dom, tulungan nak man ang mga ayukin ni Patane. Diyak mo't masikganan. Anya? Ay, ito yung manang tayo kunak. Mga isturbulat na tao. Naamumot kan, ang mga nusikat ti makapasidag kan kwa na. Di mo pala ngamin ipakpakita na tabakpak na Amu nalata na may pisok dita. Iso ngay madayaw. Ay, munan niya. Amunan, ano makita na abit-bit mo na ita. Kat ipisok mo dita. Kat ipan mo iti veterinaryan. Tamo na nga takot ma-injeksyonan manan. Kabutang na ti-injeksyon ka. Siya kung timaka mo ang mga yabkan ko na. Sige nga. Yan yung palang na tabakpak na. Wan, sige. Ala at tibag ko iji kwarto. Patani! Umay kamanganan! Prito abang ustisidam! Salbag tapusan. Kit-kita anak lang. Alan Patanay, bumaba ka ni tatuktok ti kabinet, tikkan kay ti kanam.
Agsidaka iti nga bukala prito abangos. Basta agtungpal ka kanyak, patanay. Sige dong. Itagbukin ko na Jim prito kabangos idinabe. Salbak. Babawi ko na nang nyalilaw ti bangos. Isuman tagsidan. Tsaklata may waksi iti panunot ko di pusa ni Rosa. Tiyan mo ni Rosa kat maayo akmutan iti pusa. Tsakla kaya ta pagrikyaran mi manayin. Isa akampay edi. Magusto akmutan na tarakayin. Ay. Turbo kanyak na ita pusa. Supay pagtaktakan kaya gipakni ka nagtiwarana dito nagtibalay. Mayatan di ko kuluban na dita idana adikudso nakaslakulloong. Agasam na ita pagkasgastusan ni Rosa. Pasiga ginatang iti online ti usar na. Nanginalakit dila ita. Makatugtog lepak mo na. Idin tutawan pa yung nairugik asuratan. Takasanaw. Nanaktak man ngaminan na ita pusa ni Rosa. Kuting samod na ito na balko ti titwalya di tasulay. Wain, kaasimat ta malamen. So abinalkod ko kalpasan ti panangpakan ko kenkwana. So amay hatin ti kukuluban na dita. Nagapon na ito ako ting. Naisina nga ta iti inana kat nayaw awan. Nakitak man ti tayo tiri daw ti kusina. Kat tinampon mo. Inampon. Kaslakastan atan eh. Kung namadlan ubing dita na pinaturog mo. Maasyanak nga raw. Nayaw awan nga ta dayta, wano intaw-taw nga ta ti amo na. So atarak ni kon. Padakkilik dayta ako teng, takasukat day di pusa ka nagpukaw. Isuwa? Apay nga agisum kay ti bangbanger. Ako ang mga nuaddan tumang sutilking kay ti dayta. Anyaga po asutilindak mo. Awan paya po ko ta. Kita mga nuaddan tumang ibaga, anasay-saya at kumanuubing ti ampunam impis akuting. Di ka babot gusto. Masuron ni Rosa na mga ganita nga ibagbagam. Basal ko nga rod nawan pa anak ko kunanan tumanang. Nakadkadlaw asaan kayo ang makapagkinaawatan kininanang iji tinarakin na ako ting tatang. Nanya kat tinakapampanunutan na anangampon iti daya. Simangbay ka no iji ridaw ti kusina yo. Nakuteran, ken kasta unay ti kutong na. Pinakpakan na. Isumay nakaungaran. Wen, mayat mat kiti maris na atapul kadats. Swerte kanukat ti pul kadats. Matlagayam. Ang mo yun asawan ti kastay din to sigod a piloso po kayo. Nang nangagkulaing kat agpaisun sa. Pagkunaan nyo, Mike? Kita man ni bakit dali na nakadalo ti pamahiin wino inaanggad a pamati na. Kasla sana mauawanan iti kwarta. Un, aya. Bakit abalasang dayjay? Ngam adaampun na. Kat aday di abroad, di ampun na. Bali tinalikodan na kano at ni bakit dalin. Tadi naman lakano patuludan mat iti birok na ijay. Dayta nga road, awan mang suportar ken kwa na. Ngem,
makita mo't asan nga grigrigat. Agpinpensyon mo't, retirado a maestra. Oray, pay. Ado ti pamati dayjay a pamati idi ugma. Ket swertin sa ngagpaysaw. Wan, tuladin nyo mo't tabarang agswerte kayo mo't. Saan mo't adakis ti agtulad, tata? Ay, un mo't. Nga saan mo't anas ka natuladin. Basta mamati tayo lang mo't no daduma. Hehehe. Salbaga. Disturbo talaga na itapos Manipod kuting aging gaita tadakil mo't basitin. Perhoy sula ka na yan. Rumidi pagla kumasakbay mapanak iti barangay hall ng... Yan. Nita. Masidaglakit nga rin. Salbagday ito yapusan. Apay mabising ka manay. Nalipatan na ka man na pinakandya amam. Hindi talamang mga tararamidam. Mas naglakit nga rin. Mabising nga ta. Amang dinak malasar dengan areng-rengan nujak pakanen. Mabitlang, makore ka. Ada espesyal akan kanda ti apusa. Tanangin ngina pa iti pirkilo nang tibakasakan kanda tao. Oh, deta. Umay kan, tekang kay ti kana, visit ka. Basta di nakton reng-rengan, tarumidir bakbait, wain? Oh, mangan kan, kaasi ka ba't? Kasta, di kan yaw ang yaw kat maisturbo ni Ari Kusting. Ong tanakan tumanin. Day, mangan manen tapusam. Kano pinakang ko itayan? Di na kinantintad mo. Ha! Loko ka alaklakayan. Apay? Di na kaya jintid ko ato yaw? Si kamamot ti agalono si tituyo anak apgad. Pinatitidam sapay iti pates. Adda mo to'y saan tanay bos nga adobo akarnit manok. Iso ko ba atintid mo? Anyan. Katno si dakto kumaday ta. Oo. Kasta unay ti panang mulagat mo. Mga nuyimot mo pa, taplanom apangarabian. Isan mo ta? Jakto pa'y amo nga dagam ti data nga adobo. Sa pagkapusag suka nakakanyak. Dandani minalamot ng agturo. Mapapasulit tirmuar no kastoyan. Dahita ka ditiga po na amasadot ka nga umay agduty no daduma kagawad lalpuot. Saan mo't Sika talaga. Kanayon nakla barbarain. Saan mo't? Ang sa bagay, pudno ti kunam. Makapasulit ti rumwar no agtudtudo. Nangaruna no awan mausar. May sapay dahita. Di matlag purchase ni treasurer iti supleta yun. Nagsadot matamay sa honorarium latam mo na nga udungan. Kun, reimbursement ko nam Kumo, paggudgudwaan dan sa akin ni chairman di maisubsubli agastos no adda bayanihan. Anya? Nagkunay ti dayta? Siya. Sa bagay, adan samot listaan dagiti agkakaot iti bulsada no adda bayanihan. May subli dagi jay. Tsak pa'y nakita mo ta nagkaot ka iti bulsa. Tadimon sa ugali ti agibulbul sa iti pitakap no may ka dito'y barangay hall. Ken, no makipagbayanihan ka. Anya? Kwarta mga min ni chairman ti magasgastos. Pasaray agkaot met ni ti suriro. Iso adagi jay ti may resibo a may suble no ag-reimburse kadagi ti resibo.
Ulag. Ha? Sumril kan dito barangay ho. Ala! Ay, nagatindog! Patayo mo na! Awan pang patay ko. Sige na. Diretso na iti sirok ti steel cabinet. Ala! Ay, awanan! Saan mo na basta makita dita? Ay sus. Kasanon, no saan na pumanaw kat agkuluni kun dita. Ay, kat ginasatan na. Tukkawan ng tulatan, titukkawan na kada tayo, no saan na pumanaw. Anya? Katuan, awan mabalin tayo, no saan tayo amaparwar kat agbalay ditan. Sana bale? Uray kat saan mat uyong dayjay nga ulag. Ulag balay la dayjay. Ay sus. Uray pa'y anyat kita nga ulag. Ulag tulat ka, kagawad. Tumukaw Anyakan sa takrot ka maagayam. Ay, sana katakraw. Ay, takrot ka. Dakil ka nga dayong amday dyan nga ulag, kabutang muki din. Siyempre ulag day jayan. Ay, santa na mauray arumwarday ta. Iso at duruduram, di ta simrakan na itay. Ay, sus. Ay, sana. Tukawan naktupay. Ay, sikan di mang durudor, no kayat mo. Ay, agyaman akta nagsardengan ti bumayakabak atuto. Kunaklano aging katrabien. Anyat kuko am dita abay titawaya. Kapiksat todo itay, adakan dita. Binoy-buyak ti bayakabak. Agasem ta urela umasok ti daga pag diswan ti tuto. Masapan sa ti matutudo ita. Kalgaw pa'y lang ko ma. Minalam mo ti tudunan. Aladan ta din sumipket. Erika po na tatawan. Lakay. Anda agargaro iti ampir ti kabite. Ulag. Ay, saan laamay ba isa? Kita ba? Nagbayakabak nga bin. Isuan na dugsak na kita iti abot na. Nalayos na nga ta. Inka patayan. Sos! Sumipngat ha. Narigat na makita idan. Tukawan dakto bay lagin din. Bay amlat tangarod na kita nga ulag. Katwan. Gagangay nga grorda kita no pa nagtutudon. Numalayos ta abot da. San damit amangan ano da kita kahit no saan tayo asaktan nida. Na, simursurot ba ng kanya kitapusan ni Sufeng? Hoy, agram ka na surot-surot Apaya simurot ka ba ng kanya? Awan may pakan kuking ka rito'y. Ni kagawad siya no ti duty itang ay, diyak lanam naman na makasapa nga umay. Naglukot di nagyuti di kalman. Apay nga kaiwara na kita. Nay. Kaiwara mo ito na kita full drasigo na nakasalansan iti steel cabinet. Apay ay. Naimbagabi. Susapo may kan gustilo di ka pampanawan ti kararuam. Ay di, kastamot adeng. Nagsabakan. Mangala ako maiti barangay clearance. Agaplayak ngamin iti trabaho. Kastaya. Mabit lang tayo simpak man pa'y dagito. Kasangsangpot ko ngamin sa awan pa'y ta sekretarya. Ay, agtugawag ka di pa lang, chairman? Kasi kaanong taktakder ka. Ay, naligat mo tanong nakatakder ka akas la security guard. Aging kat sumangpot tayo sekretarya. Ay, mabalin la tamot. Kababain mo ta. Ang mga nuwag masal da kita simbab sa bunga dayagurong mo. Ay, chairman, kita nagayam na kitigurong ko. Ay, hindi maiwasan Ay, joke lang. Okay lang mo.
Kay kayat ko nga minti agpek-pek short no kastoy abigbigat agwat-wata. Kagap-gapo ka nag-jogging. Ay sumad lagaya maapo na yan. Uy, nagkit matapusa yun. Nagsingputan na nakatugaw latan di tarabaw ti steel cabinet ade agariwawa. Ay, Mingming! Mingming! Ay, sana Mingming tinagan na. Okra tinagan na. Okra? Yun ni kanagan ti pusa. Ay, okra! Okra! Dito sinubatan na ka. Ala, nag-cute! Mabit lang Dati awag ni Sofeng. Pingat hello, bakit? Apay mailiw kan? Simurot ka di dita ni Okra. Wan. Kunak no mahiliw kan ni Okra mo't gayam. Wan, bugbugawag. Pag-awi da, di mo't agkote ni tinagpwistuan na atok-tok ni cell cabinet. May amlat nga ron dita, tatagasak. Ipan ko iya veterinary clinic. Ay, nasaysayat pa'y. Ang mga no agarami diti milagro nga agati buor diti opisina. Ay, ada yung arabidan na dita. Tatanakam ni Okra. Ano dagsun ti daram di tapusa kaya, Agusteng? Ay, kwang nga, men. Wan. Sana bali tatagasak ditan. Inakpakapon. Bye. Bye. Ay, apaw. Pakapon. Makaguran samat ni Nana Supin. San? Dagasin na laday tapusan na. Tama pa na kano pakapon. Kalakyan gayam. Wow! No tao kumakat pogi. Nasingpad mo't kididay tapusa. Mabayag sapay mata sumangbot da sekretary. Agawid ak taylaan tayo nakagrubwatan. Dagasik tulangan ti barangay clearance apapaaramid ko, chairman. Isi kalata alay bating marudan ta si Dulam. Tapno maarami dadago sa ino dan tayo sekretarya. Ay, uon, chairman. Dagasik ton. Tatang, naggapon day tang aso. Kaasog mo ta. Ginatang ko kin Richard. Ne, kaya't yung asawan. Gapot adapusan ni Nanang. Gimatang kayo matan, iti aso yon. Siyempre. Tapno patas. Kagura na ti taol ide ni rambutan. Iso nga ita, gimatang akon at ikasukat ng agtaol. Dakilan day ta. Ang mga no di na kayo mairwam nga amo na. Kat sakmalan na kayo. Saan? Nasurwan da ito eh. Nalakang isuro ti aso. Kung nagiging matangak. Taul. Nauyong sa. Ay gagangay ang agtaol ta aso nga raw. Ay gagangay na ta. Damo na ka makita. Intungkwan. Umanay daytan at pagrekyaran nyo kininanang. Ay kasan mo ta na. Tapatas kami nga rudain. Wala po sa na, damatasok. Diawan matay. Salbag day tapusan, ta simurot man kanya ako nayak nadnadlawin. Sa pa'y pagayat na di tayan ti steel cabinet. Nyakit din na yan. Kunak tumad nga daman dito yan ni Okra. Ay, Wayne. Intugot ko ti asok. Tapno sana na sumursurot tapo samti kunak. Yung simurot matlat ta. Gilo! Ay, gilo! Ulag! Kinamat na ti ulag. Ne. Dita, sakit-sakitin na matlatan. Ay, sakit-sakit. Ne, kamatin na nook ko tayo. Ni. Kaslabusli. Buya, anya nga'y gusteng. No di nakasinurot ni Okra ang mga natukawan na kanday tanga ulag. Ita. Anyangay. Anyangay, Sufeng? Anyag makunab, Gusteng. Natayon ti ulag. Napatay ni Okra. Anyangay ti makunam di tapusak ita. Gusteng. Adiwaw! Utang ko ti biyag ko kengkwana.
Oo, pagtaulan day ta asom. Imbag ta nakakawa, tano saan kumagat lakit din day ta. Natural ako taaso. Ay, saan? Isursurok day ta. Nasingpot day taaso kakas kanyak. Netan, gusto na may ayaw na kita nabiyag. Sikbabon na kayo, Taisaw. Ha? Wonder kat mo't ginatagtagainap ka. Ne, amangan ni patane, apusa ni Rosa na chay. Angam, ada yung Aisaw. Kat no bobukat ni patane ka. Domi, mabali namin. Ado ti awan ng trabaho ita panawin. Ngam, ado mo ti hiring. Apa nga ta? Ado pala awan trabaho da. Saan da nga ta qualified karang ti may of offer trabaho? Wano? Talaga salut da. Saan sakit di ang makauti pampanunutam kagawad Dumeng? Nay, anya sana makauti bagbagam kagawad sinyang. Naunag ti pampanunutam ti kayat ko asawan. Saan mo tunay? Pampanunutak man lang. Ado, ti awan trabaho da ita. Ay, agpaiso da ita kagawad Dumeng. Epekto pa lang ata ti pandemic. Mabalik. At gamot dagitay awan trabaho da, gaputas sadot da. Uwin no saan, napili da iti trabaho. Uwan nga tao. Kan nadamo dagitay naruamon iti libre. Kasi ti kumanagitay agur-uray pala iti ayuda. Ay, grabe mo, no dapay la agur-uray iti ayuda aging gaita. Ada, dagitay mangnamnama iti ayuda kas kada karkari. Sado, dagitay mangnamnamalatan iti libre. Agpaiso na ita. Kagawad, makaturturog kan sama. Huwag nga raw. Nakipagtanod ak ngamin indi rabi napuyatan ak. Kastaya, ngalakat kapay maturog Kuma, oreket anda kamutan nga officer of the day. Ay, uwan, siya kunti makaamo ditoy. Nabilin nakmata ni chairman ni Kalma. Okay, good. Responsible ka kagawad. Ipakat mo itan, ti kinaresponsablem. Unmat Sa anak akas kadagiti daduma akapada akagawad, amasadot da nga agmalam dito'y barangay hall. Uy, agan anos tayo agserbi. At gantulat tamot binipisyo, magungguna tayo. Anya kumamot a binipisyo, winugungguna kagawad. Ano na iti naayat at tumultulong? Ano na iti simumulagat, asa na maturog ka makakita iti mararamidan tayo. Dagija ito, ti manggunguna ka na tayo. Isa, saan ka ngaglanglangan iti dutim iti barangay hall, tapos magunggunaan kan tao? Bulaw mo taytan kagawad dumen. Uray din ak bulawan, ag duty ak matlata. Anis na ito yung kagawad. Ayla. May waks iti nagsarsaritaan ni kani kagawad sinya. Sakbaya pinanawa kay di barangay hall. Kunak no mabulaw ko. Nakarit namot gaya. Agama. Ayla. Pera bulaw. Andan to magunggunan na iti amin na nasisingpert. Na iti napudno iti trabaho da. Na iti napudno kan mangtungpal kan iti sauda saan da nga kari iti itayab lang ti kali. Kasapat ka na iti agtrabaho
nga ada security of tenure da makon ko na. Ada maawad da benepisyo no agritiro da. Ken oray saan da pa yung agritiro no natay da sakbay ti panagritiro da. Adal ta benepisyo da. Nga, tinton asawa da ti agawad. Agam, dagiti nga sa barangay officials. Anya nga tamat a benepisyo, si may pay ka na kwala. Ay, humayan dirita ba. Pag inanagman pa na iti mata. Lakay, may di Crisanta nga asaw di soldado aputot day di kuros. Daddy Kuro sa putot ni Kakadukot. Uy, dapay sa bali aputot na kat may samot ti anak day ti day di bakit na. Day jay a Crisanta ti asawa jay soldado nga apu ko ni Kakadukot. Uray asino di ta na Crisanta. Apay aya, hanyat imbaga nakin ka. Awan mo tinapatag unay iso amas dawak. Kaslay may nalain chismis mo di soldado nga asawa na. Anya? Wan, imay naklatinong tungtungan, ngam nadlaw ko. Addan sa pakariribukan na. Isu apat check nga umasidag to iti barangay dayjay. Umay to nga taagdawat iti ayuda, wano anya ditan. Anya? No, adda ayuda madawat na. Abangan mo't no, agtay-timing na dayjay nga umutang kumakanyak, ngam dinak na timingan. Ay. Isu apat check. Ranaan na kanto iti barangay hall. Ampang di asawa ti apu ko kasuldadaw. Nay, apay kastati ko na yung apong dukot. Una, tayo bagbaga na kit din nasaan na ngay ayatan di apu ko. Anya? Naging tutulong aklay di damo ang makitak, apanangyam ammo ti apu ko. Nabate at tulungak. Kasta? Wen, iso ang pagsawan naklatay di maday, nga oray si sasagwa. Tati amuna kat saan ko amang mangag. Kasano na ita? Apay nakiasawa iti apu ko yo, no dinagayam ay ayatang. Nakiasawa, tapno isunto ka no, ti mangala iti binipiso di apok no matay di paggugubatan. Anya? Ay, naglukon, no kasta. Wait, nangag ko na itangay baga na iti gayam na si marungkar dito'y balay. Nagdakas kat gaya man, tinasawa ti apu ko yo. Sadot pa ya. Awan pa imot anak na nga awirin na. Erumbang kumasumapol mo iti panggadan na. Tapno makatulog. Agsen-senyorita kitday. Kabalayam samad lagi jay kakabsat na. Karaman jay inana. May sapay da ita. Mangirarik da iti bagas kada karne masidsida dagi jay. Ay naglalaing da abangan. Kasta gayam. Kasano ti panagbibiyag da nga, awan gayam panggadan da jay Crisanta. Jay sweldo ati apukaw ngay patpatulod na. Iso ti pagbibiyag da. Anyan ti kasta. Imbis asyak ti mayranod iti sweldo jay apukaw. Saan na? Tapulos mo't nga awan pa kay ranoda. Idinto ta syak ti nang paadal kinkwana. Wala niya. Da ipayback di apu ko yung kadakayaw. Kuma, yung saan kon ngalmanay, lakaya ko, umadayan ti pensyon ko apagbiag ko.
Kahit mo asawan, Crisanta. Natayan nila ngay mo. Ay sigurado daytan Taging gay takot sanda pa yan nasarakan. Pinatay nga tan dagiti ano panda ka busor ti gobyerno. Anya? Nagsasaw ka. Kaslawan laladingi, tami ti panagpukaw ti asawam. Kastoy siguro na saan unay nga ay ayatan tinakiasawaan. Kaslaawan anyaman na nga uray matayan. Anya? Ay, ala, tila may bagbagakan kan, Rosa. Di mo na kumasasawan iti sa bali takababain. Mabalen. Si kalat pangibaga akiti daytoy dong. Anya dayta? Ti imbaga ni Crisanta may papan ije missing nga asawa na. Wan nga pweso. Awan sapal at damag may papaniti dayjay. Talagang awan pa'y. Iso nga imbilang na anatayin. Katamom. Asikasun na kanun dagiti papeles a kasapulan para iti panag-claim na iti benepisyo. Ano yan? Mabalin ayamot tag-claim na awan tinatalga da pamanagnak anatayan ti may sa tao. Diyak man amuno niya ti aramidan na. Basta ag-claim ka nun. Ay, ada tao. Agawad Dumeng, umayak man. Nimot Crisanta dayta. Wen, naklukatan ti ridaw. Apo, umayak man kagawad. Mabit lang! Umayan! No niya ti ibagaam Crisanta, nilatan Rosa ti pangibagaam. Tanay, at daawag ni Chairman. Nasken kano amapana ko ni barangay hall. At kano magbirbiro kanyak. Ay, sika kumati ka sao? Ibagak tulatakan kuanan Crisanta. Sige daw, mapangkalatan. Sige, mapanakpay. Ay, sayang. Ni kagawad ti kayat ko akasaw may papaniti da ito. No talaga nga iso ti gagaram, mapankamat nga roda ni di barangay hall. Imbagman tadda kayo mat dito'y sango ti store, ama. Tadikat, adda kayo la ija balayo. Wait, makasikurmait no di rumwar na tao. Uray kat napaksyat sa amutan ti COVID. Sapay la kumaat, akasta. Kinkwa. Kunak no dito'y titinurong di asawa ti mapukpukaw pa'y laing nga pukok. Ang awan magkayam di tao'y. Ni Crisanta? Why, nakitam ka day. Imay ije balay. Gaputa di na nakasarita ni Dumeng. Sinurot na ije barangay hall. Asaus, mangibabain day jay anay kamkamag. Ni, apay ama? Amam na niya't ibaga nakin kagawad Dumeng. Anya, ama? Umutang. Anya? Wine. Agsapsapul manayin iti umutangan na. Ta si kasunan ti claim na ija ibagbaga na anatayin nga apaw. Na, malading itanak man launay. Ta saan ko apat kay nanatayin jay apaw. Agam, ipilit na kitan anatay ka nung. Anya? Ay, nagsakit apang panunutay. At mismo nga asawa ti apu ko. Tikas lamaragsakan iti ipapatay di apaw. Ay, ang parparik na kanya kasi bibiyag pay. Saan pa yan natay di apu ko, Rosa? Ay na, naladaw kamot adimtang Crisanta. Kapampanaw launay da chairman ken kagawad Dumeng.
Unay matamalas kun kagawan. Nadanon ko ni kagawad doming ijabalay na. Ngam apag iso apo manaw. Sinurot ko dito ita iso ti kayat ko akasarita. Ngam jak manan naabutan. Malas mo talaga. Agsubli ka laangan intod bigat. Ay, jak sa may pabigatan. Iso nga agsubli ak ijabalay da. Taurayok lang na sumangpet. Ay sus, madi Maisturbo mat ni Rosa iti trabaho na numapan ka aguray ijay balay da Sandak nga minasar dengan dagiti saan ama kaaw-awat iti palawag ko. Palawag mo nga. Kan asino dagiti di makaaw-awat? Basta. Amo ba't kita di mo may baga kanya? Sige, makaamo ka. Basta di ka mapanijay balay da kagawad dumain. Ipabigat mo day ta. Inaknak mamatan ni Rosa kagawad. Ibagbagak laeng ti mabalin apakapabainam, Crisanta. Nasingpet ni Rosa. Di nantulakit di ibaga ang manaktakak iti trabaho na. Ama ka no pag meriendaan naktupay kit di Anya? Umutang ka manayin. Di ka pa'y nakabaybayan. Malipatan di utang ko, chairman. Talaga lang amin nga awan gastusak tapno makakwarta akmatan. Kasano da ita? Umutang ka ti gastusam tapno makakwarta ka. Wan, chairman. Pirmi arigat kon nga agbibiyag. Gapot agsisipula listahan ti utang ko. Ngam di kay madanagan. Natayan di asawa ka soldado. Dakkel ti maalak a benepisyo. Anya? Aduntun ti kwartak no may claim ko di benepisyo ti asawak. Mabayadak to aminan nga utang ko. Karaman ti utang kita kada kayo. Apay, natay na yan nila kay ma. Natay nga tadi da pa'y magkano nasarakan. Missing in action kano di asawa ka soldado. Kuna di opisyal na. Anya? Missing pa lang di asawam. Saan pa kumpirmado anatayan iti gubatan ng yut utang mount ti benepisyo na. Natay lakit di day jayan. Tayot utang ko na, Chairman. Mayawawan sa amatan. Promise. Payadak adagos apaman a may release ti benepisyo day dilakay ko. Asas, makaalyaw datangar aramide mo. Yotang mo kit awan pulos makanidya balay min, Chairman. Sakit. Talagang sana ko napautangan ni Banay. Tas ang awaywayan ka nung tikatidog tilistaak. Uray ni bakit sakka. Inong tanak paikit din, idi umutang ako mamanan. Kasta. Wan, Chairman. Iso pautangan na kun Kaasyan na kumamat. Matay kami ni Tibisin, no di nakaasyan ita. Ay. Pautangan da kun, tay nakgumatang itibagas ija ilay. Namno didak pautangan. Basol yun, namatay kami itibisin. What? Agure ka. Kitno 2,000 ka numat inutang mo kinisufing iti kalman. Naibusan? Mamin anumat la tumayab ti 2,000, Chairman. Anya? Alakit din, Chairman. Uray, tanong mangabak kay to asang gunyan at aduntuman ti kwartayon. Anya? Bayadak adagos. No may claim ko ti benepisyo ti soldado nga asawak. Yututang mo ti benepisyo ti asawam. Idinto ta di mo pa'y amo no natayan min no si bibiyag pa'y. Kapilitanan gapot kinarigat ti kasasaad me. Sige. Nayunak kinutang mo kan supeng. Ngamnay, bayadan to Uwan ka di Di mo pa utangan, Chairman! Ay. Sumrakapaw! Salbag ka. Si bibiyagak pailangan. Iyot utang mo, ti benepisyo. Ay, katno! Uloy ka! Ilako ka, tapno mabayadam dagiti utang mo. Nalpas.
Basta na kaya. Basta. Ay. Madi. No, mamagusto na yung datao. Dumi. Mapali namin. Dom, masapa kami kanana nga mapanidya po ni Raria. Ita nga min titabon dyan na kamasayag. Aya. Di mo may kadwalang aldaw na ita. Bun, ngamtangay awan ka no mati urayan dan. Itabon dan. Sakat, agganat ka no nga minan nga agawid dagi dyan nagkapo iti sa bali nga ili. Alakat, wala. Dahil dyan kanit ay dandan ni agnobentan ti tawan na. Wan, iso apasig matan a senyor dagiti agbambantay. Sige dong, mapaan ako. Ura isoblimpay laang titurog mo tanay. Nairamraman ka matan na ng kasapsapa, nagreeng. Sige, mapaan ako. Sige, ingat. Ay na, napanan ni Rosa. Amo nalatan. Ura di na imbaga. Talaga mo na sublit ti maturog. Dito yan sa pa... na imbaga. Natural death di papatay na dyan senior citizen. May tabo nita. Sana nag-positivity COVID. Nakas ka nagitida duma amat matay a senyor. Talaga napigsa ti resistansya na iti senyor. Napaot ti piyagda. Sa kasalaw. Nasalsalun at dansapay kit din. Ngam nagitag kapanluag. Kapilita na kastana. Kasanaya kat ipang pangarunan samat ngaminan ti gobyerno. Ti panakaayawan na iti senyor. Kas kada PWD. So na yan. Mapaatin dog ti biyag lagi ti senyor. Nabati ni Duming ka cellphone na. Ano nga tayo ti iba ka dahi ti umawawag? Hello? Hello. Rigatay asawa ni Omeng. Ala. Sino nga tatay to yan? Hello? Sino dahi to'y? Salod ka. Sumbatan nakpaya. Sakan tumat agdamag. Ay, sus. Ay, san abalin nga agangkit? San lakit di nga agtibi? Uno agkupit? Sino kayo kadi? Si Kati asawa ni Uming ko na. Number na to'y inawaka. Babae ka mag-asim mong bat. Sino ka aya? Si kakalit ay putot nila kayo stay nga katugangan ni Umeng. Sumbat! Sino kayo ayata? Ang sao ka itilimpyaw. Wan! Wala po. Siyak ni Rosa, kayab ka, Portugal, nga asawa ni Domingo Portugal, amanugang ni Gustilo, kayab ka, ikulipagpag. Sino kayo kade?
Salot ka? Bayag mo na sumumbat. Siyak matiapong iyo iti tumang ani bubod. According to information. Ah? Bubod? Naka-English pa ya. According to information, kunanan sa. Hoy, agsaukan Am-amukan. Si katay asawa ti paborito nga pukok iti tumang. Di ka magdanagan. Sa anak nga gubid. Ang kitla na ito'y. Ay, kasta ka de. Apong ni Tuming, iti tumang da ito imawag. At ka di pa si Bibiyag nga apong na. Hello? Si Bibiyag ka pa Ay, sus, apo. Ay, uwan! Agang-agang sakpay. Ay, tila maisungsumbat kon. Akpay suka di nga apong na kayo ni Duming, iti tumang? Yes, according to information. Salud ka. Anyat nagan mo itayan aya. Isyak ni Rosa, apong. Salud. Lukatam nga ron tiri daw yun Ada akong dito'y sango ti balayaw. Anya? Pastrakan na kong Ay, Juan, umaya ko na pong. Umayan. Jesus, may sursurot akon. Ay na, sapay ko matagpay so nga apong ni Duming dayta. Saan kat abudol-budol? Pudno kayam kompleto ti alikaman yaw. Sak talaga ti apong maun. Nagtugaw kayo apong bubod. Idisoyo pala na itatampong asinusoon niyo. One man. Ang pangmet ni bakat mo arosa. Di naman la ibaga nga idisokto'y tampong ko. Anya? Nauray ko pa'y asikat ti mangibaga. Agday ta. Mabiit laang. Awatam day taoy. Anya na ti apang? Basa no amom ti agbasa. Sertifikasyon day ta. Asya ket amang daydi inang daydi inam ani pilita nga asawa daydi amam ani pinduko. Apa? Dandaning santima o di apug aw ko. Pagsasawan naktupay lang amay. Basta ang daytan Ay, pasensya nakla ko manapang. Basa mo na Nay, awan COVID ko Promise. Ada sertifikasyon ko dita. Oo na pong, basa akon. Anya apaw. Mamati kayon iti asawam nga apong nak iti tumang. Wala na pong. Dagulit na talaga. Ay, agyaman nak apaw. Makaang sakon iti nalukay. Uray numabalin asilwanan tasungom. Anyan na ito alakay. My favorite apaw.
Maarakop ka matlaang. Jesus, inipungol na kun. Ala, maawatak no kastadi ka makaumay ita di opisina kagawad Dumeng. Asikaswem dita simbang bay nga apong mo iti Tumeng. Sige, bye. Itala amaam mo. Nga dapay la si bibiyag nga apong iti Tumeng ni Dumeng. Kat amaam mo nakpayunay. No di naklam amo day jay. Ay sa anak ko maamamatay. At inasayat. Dumagasa kay jay balay da inton malam. Kaya't ko makita da jay alakay. Akuri ka. Anya jay baga ni Duming anagan da jay ngapong na. Lakay bubod ka no. Ang mga naman nagbubod. Apo. Ini bagbaga kon. Adda nga tamot kasta anagan aya. Mas daawag dong. Apong mo kati at talaga ni apong bubot? Kwa, kompleto mo certification na. Manipod iti lugar niya kasabawilan. Uray kompleto. No di mo malagip nga daapong mga agnagan iti bubod. Una ya. Panunutom anaing Nasidsidap kit din ti lagip dayta nga apong mo iti tumang ngam sika. Malagip na ka? Ngam di mo malagip. Wani nga ron. Pampanunutag mo't dayta ka. Ang mga nagkabaw la dayta na isarong dito'y nagbugsutan. Paliiwan ta, Dong. Kumusta mo jay punerarya bakit? Mayat mayt. Awan problema, tasaan no ta biktima ti COVID, dagiti may mas masaya kijayan. Awanan ti COVID. Kitaan nyo at ay apo, ang mga nwad na makalibas. Awan. Unkayam. Nakasaritam ka din jay apong iti tumang ni Dumay. Saan pa'y? Tadyak pa'y mo't dimaga si Balayda. Kaya't kumamakita ng kanayon mo't nga apura nga agawid no kwa. Tapang panunutok ti panaglutok iti pangrabiyanta. Ne. Dapay la umay dito'y balay katrabein. Ay, damagam no tao, taamangan no ni man rambutan itan, day tagtok-tok-tok. Si kamot. Agtok-tok nga rodmad ni rambutan. Asino day ta? Nay. Asino kayaw? Na. Mabalinti umay. Lakay mo't day tagsasao di tarwar. Asos, mga na COVID. Delikado. Yahoo! Sana nga ang COVID. No day tatidiyo pang pastrikan kanya. Ang kitla na ito. Ni. Ay, agang cake. Lukatan yan Di kay madanagan. Tanakaaputa. Lakay nakaapot ka no. Inkalukataan ng tirida. Maturog kan ama. Tapno nalawlawag ti panagsasarita tayo inton bigat. Thank you. According to certification, siyak ni anyat nagan ko ngaminan aya. Inton bigatan nga iba gamit tinagan nyo, ama, no, nalipatan nyo. Secret kasta. One secret. Nice. Thank you dito yung baro nga apot ko Pang-COVID daytoy kunam sa itay. Wen, ama.
Thank you, Manain. Wan. Ngam, sa anak nga COVID, Tuan, Ah, 100% data. According to certification. wan. Isuarod ama turog kayon, ama. Agin tayo na kuma. Ah, ay, awanin dayon mi ama. Iso maturog kayon. Ala, winin. San? Susa. Dayangan nan sa apay ti bagbagi na amaturog. Ay, agkabawan na ito'y naisarsarong alakay. Di mo't lumayan ni Suping di kwarton. Ni. Di mo't Rosa dito. Hello, Rosa anak. Tatang, dila na isarsarong ni Apong bubod dita balayaw. Apag isaw, ada dito Paturugan sa ninanang yawn. Nagyaman na. Kung namila no nayaw awanan. Apay, inan ano yo to'y apong yo ititumag na nagtalaw sa amat dita balayaw. Rabrabeing nakatampong kit din na simbang ba dito'y balay may. Awan mo't madi nga inaramid mi. Isong na lang ta. Kasla na ilawaan lang ay may dito balay mi. Nailawan? Tatang, pag-amuam ta. Di na ba't am-am mo ni Dumeng? Anya? Tatang, uray no kasjay, akasla nagkakabawan na lati sa sangbay na dito'y balay, matanagan kami matlang. Ang mga nuag sakit. Makonsensya kami matlang, Sigon kadagita anak sasaruno apantasyam anak kau. Makuna kasana na igagara ana biktima na kayo ti agkabaw. Unsa, tatang? Alakat, makamu kayo pa'y langarot kini Apong bubod Bye. Bye. Imbagta dito tinaturong dita alakay. Tanusaan, pagpuyatang ket kuman abirbiro kain. Maliman. Awan mananti may akadwang opisyal. May samot ni Duming. Di man nga ta umayain. Sisak man ang nagmalaman dito'y barangay hall. Awan mo tinjay budol-budol nga kabaw ije balay da Duming. Tain saruno na kami muta na biniktima. Awan ang tirasun na sana dimbay. Anybody home? Ne. Kita anak putih tabakat anay kwadro di taridaw ngam. Anybody home? Kuna na pailang. Anybody inside? No. Ay, yapon, jakpe am isung-sungbat kun. Ay, sumberkalatanina. Ay, come in and take a seat. Kung di English, saan mo't nga Amerikana iti pa nagkitak. Take a seat. Ay, maka-English mo't kit di Ay. I am balikbayan from Hawaii. My poor name is Gabiana, as in Gabli in Hawaii. Na. Kat ada sapsapulan. Kastaya, ina, sino ti sapsapulan niya? Wait a minute. Who are you, man? For your information, Miss Haman, I am the humble barangay chairman of Barangay Nagbugsutan, Town of Santa Disgracia. Oh, sorry. Pardon, Mr. Chairman. Nasarantaak sa anak pa nga agbugso. Uwan mo't makitak mo't ang nasaranta ka.
Adayo pa iti kumpay ni patay king ka iti panagkitak. I can manage, Mr. Chairman. Kita anak mo dalatan. Ay sa anak nagsasaon. Uray ngay sumutag sao. Ay, malinda ito ya. Sa bagay, adayo ngay naunang siyak iti panagkitak. Kabaw nga tan. Ilocano akmat kat. Ay, kastaya. Yeah. Oh iya, ay, no kasta. Uray san kayong aging glaze. Tamangan no san kayo amaawatan kat san kayo met amasungbatan. Yeah. Yeah. Malaman. Lumnagton jay init. I know. Ay, yapo. Malaman mishamuhan. Iso nga, ibagayon tigagarayaw, taamangan numasip ngitan kayo nga agawid. Oh, my darling. Oh, my darling. Oh, my darling Clementine. Ay, lakay ko aya. Sana tuamang lipat. Till death do us part, my honey bones. Po Diyos, pakawanak no pakabasulak. Agkabawin agbalang at na ito'y abakit. Ay, anyat mapaspasama kita. Come on. Nakakidamot ng nagsasao. Oh, no. My dear, saan ka rabrabakan? Uray nulom na jay init. Talumagtumot laang nubigat. Ay, sus, apa? Miss Samuan, agriing ka. Agmulagat ka tapno makita na akasarsaritam. Okay. Who are you? What? Ay, itay kami pala dito arubayan. Anya nga tatipang panunutan dahi taa. Bakit gabyana? Itay pala na kamulanglang. Tinalyaw rak. Ada ibagayo, ina. Ayan tay papeles kon. Apay, anya papeles, ina. Oh my golly. Inlamang yo. Itagmon kanya ang tagawin akon. Nanang, ada. Ay, imbagtada ka, Rusa. Diyak makakinaawatan da ito sa nga ilit tayo. Nagpampanono ta. Kat amangan gusto ti atap ko. Oh, anya nga atap mo? Nasukainak nga min jay tampong asinusuon ni Apong Bobot ididimtang ije balay. Kat ada nakita ki jay anak kunas a passport. Passport? Agor ka. Talaga ka di api manaw di lakay ana isar umot ije balayaw? Wen nanang, ada ka no birukan na. So nga interview man ni Apong Gabyana wano gablin. Oh, you. Tali, you are here? Halika ka no. Inawakan na iti Tali, nanang. Huwag ka ron. Si ka ni Tali. Ala, tali kan. Oh, Tali, my darling Tali. At long last, I found you. Ay, mabait lang ina. Ay, Apong gablin. Mabait lang. Di na karakupan. Neneday, umaog ni tatang mo, Rusa. Hello, lakay, apay. Miss Samuan, ni Inagablin, ada di tabalay? Saan ka diya nagliba sa Pimanaw? Ada dito, nagbidutan na atali tinagan ni Rusa. Exactly. Di yung palubusan na Pumanaw. Nek. Bye. Anya mo di tatang mo, inindap na dagos ti cellphone na. Anyat ko na ni tatang. Saan ka no apalubusan a Pumanaw na ito'y abakit. Sino ka? Apay nga
agmarmarang mangkay ti sangwanak. Who are you anyway? Ha, di tama. Di oray awan agsinsin noblian no kasta. Kabaw. Aguray ka. Kasla si kani Gabya. Gabiana alias Gablin. Got it? No kasta. Si kantay ex ko anabayagan akail iliw ko amakasin noblian. Siya kagpaiso. Nabayag nga inururay ko amagsatan jay agsarot alakay ko. Tasikalat tati labs ko. Ngam ita, di na ka din malagip. Anya saan ka malagip? Nagkabawak labas eh. I love you, my gabling. Oh, thank you tamalagip nakpay. You are the bubod of my life. Bravo! Success! Naglindagip kayo mutlangan. Agpada kayo abalikbayan ng agkabawan. Ngam gapukan taya. Aya, dahi nakapaglindagip kayo pailaan. Congratulations, Apong Bobod, ken Apong Gabyana. Uren nunay sarsarong kayo na dito nagbugsutan. Apong na kayon ngagpadpada. Anya dyan na tagainap ko. Napalabasan tal daw nagitipuso. Ag-ex matalaver sa lakay kan bakit nagigibina iti tagainap ko.